Huh? Yeah. Ma posko ye disi. Ibe ye kaba. Be ye nyamete. Oh, you be ye kaba. We fusta mida. Be we nyamete. Ko luku salta do ta kono mak nyamu. Yakameli, Rikasi, Anyabaka, Madam Kutu, do the Pratina too. Akamel enya ena wa hair cover ma e futu no patina tu. Dus ino mak nyame. Yesi so sexy. Lazy gonna persuade. And ye disi. Persipo, so servi dem agu. So say them agu. Dus meervoud na gwembala. Dem agu. Yesi agu abi famiri. Missa koye. Missa yenya agu. Eh? Missa kon na gwen. Yesi? Missa yenya agu. Okay, natuurlijk eet ik varken. Kom in actie, wansani. Tewa agu agi pasa ya. Toch? Ala sama itape no suto. Ya toch? Yesa sume. Yesa gado taki efu maknyame, efu ya maknyame. Missa ye pele gado, ilobi gado. Yesa efu gado taki ya maknyame, yo nyame. Eh? Yesa gado taki. Persipo, so servi dem agu. Bikasi, dem abi putu, de Pratina too. Ja, de heri putu Pratina too. Ma ano de kahem na nyabaka. Dem no sa de krim. Dem no sa de wa krimeti. Giun. Yesi agu gado taki ano wa kimeti giwi. Ano krim. Dabati kan inoma nyame. Yesi agu abi wa wo ainito. Tenyama agu tenyame to awonde ai libirisi wani bola agu fai wani awon elibaini en tenyame darom yesi furu de brada kwa de sapu we kisi plaka. Yesi mibe apua mati tanya agu enoso iko kedufa agu. You understand? Nawa morsu sani gu missa. Missa isap sumana yu, isap supola kayu. Isap pakado kari. Huh? Okay. Hey, look, Teishi de Sanja, Nanga Sma de Sanja. Nanga black amang. Okay, say the makeup sa Nanga black amang. Okay, isa black amang na moro balanga rek pola ka gro tapu. Misa, you want 4 minutes bi. You want 4 minutes bi. Ye disi, gima buku de no misa river. Come sorry on sa misa. Easy. Abubu de receive and success. Because you know Santa people, you must you gado. Yes, gado taki abaka manga ini. They want Santa people give masa gado. Yeah? Masa you gado. Ben verkiezen you, like you was space rudu, Paul could give them strefi. Gado verkiezen unu, fu ala de volk sa da tapu, 18 nasi da tapu. Gado verkiezen abaka manga ini. Yeah? Comment pour aller de Polku, ici la tapu gros tapu. Comment pour ala follow de tapu gros tapu, mi brada. Gado for kiss you. Hey, mi brada. Hey, come. Go in for give 2 minutes be. 2 minutes, go here, 2 minutes. Luko ya nga swa metaki. Okay, yeta kanga Esra. Luko mi brada. Sor mi Christus ya. Yesi, daro me kutegi tak konjang. Peler takama ja Christus. Yego akerti. Ha? Ye parstamida. Okay, yego akerti. Da fay du sap takama ja Christus. Pelering, kerti. Das mana madat. Ino sabi. Ma mikafen disi ina Bible. Ha? Pepa Bible mikafen amaja tak amaja di na Bible. Polo ku sa Bible etak. Yebribi na Bible daw. Ha? Kumoro. Yebribi na Bible. Komisori. Mi brada no hasti. Yeshi. Sayo lerja. Ino leren noitini libi. Yebolak da komisori ta Christus. You against Christus. Temisi you. Mi eshi Christus. Temisha brada mija. Mi eshi Christus. Komi le isegi. The rest. Give 4 minutes. 4 minutes. You ready? Listen. Abubu openbare 1 vers 1. Dat zou die kring voor Jezus Christus. Dat zou die kring voor Jezus Christus. Van Christus is je eruit. Lees je? Dus ik kan begi hem, hoe sorry aan die nari, dem salidisi, hoe su pasa SSI. Lees je? En abem sorry, en engel, gona hem die nari, Johannes, hoe sorry disi. Lees je? Disi, begi go toigi, voor gona vers 11, a sorry kring. Dus,
Christus sen wa engel go na Johannes, tak Johannes sa you eshi, tak you eshi mi, tak skriven in wa buku, sa you eshi. Ko luku sa Bible taki. Elf. Vers 11. Midden de Alpha, naar de Omega. A Alpha na a Omega na Christus. Lees je? The first one, naar de last one. Ibala, And some you will see. Schrijf dat na in uw boek. Hey, deze schrijf was aan in uw boek. Zijn do hangen. Zijn do. Im lezen. Ko luku sa Bible taki. Ko na vers 3. Vers 14. Vers 3. Vers 3. Blessing voor de summa is in de lezen. Fire kiss blessing. Fire kiss blessing. If you want a blessing, fire kiss. Here is a Bible taki. En dan blessing. Lazy vers Burubaka. Blessing voor de summa is in de lezen. Blessing voor asmasa e lazy. Yes, it you a lazy, you a kiss blessing. You understand me, brother? Jump up on vers 13. Vers 13. En dan minder voor de zeven kan dat tiki. Luku mindre voor dem sebi kan ratiki, mi brother. Luku ja, amanja ine si kan ratiki. Ma amanja ye si kan ratiki. Luku ja, sebi deja. Lazy. Maar summa, ben dele ki summa piki. Once ma bedelek suma piki mensen zoon na Christus. Lazy, lazy. Disi, ben wori wan klasi, dele ki hem kutu. Christus e weer krosi. Amano wa yeye. Amano wa yeye. Of Yorka, no. Ama e weer krosi. Lazy. Na wa go to klasi, lo to hem borsu. Anga wa go to krosi lo to emborsu. Lazy. Hem hele, na wa hem wiri, ben weti leki katu. En hem weti leki snow. Ama wiri. A structure for ama wiri bedelek katu. So for the kap katu wiri agro tapu. Uba kama mi bala. Yesi luku amaya. Amaya gata wia abidama kolula nga mi bala. You follow that on make it ude bala piu. Uda start ya fuleli desama dino sabi. Taki ukomo pa ini dekeli kosu. Uda iko awigadu. Dordi usondu. Dok make gadu poti ladimo alata follow fugon tapu. Yesi isabi fe ipe taki wansani taki amana kaute amai holi. Yato isab taki ada ina Bible. No, godoro na sani da mosoli. Mosoli fa Christus da mosoli sa pipi beta kida. Isa sani mi bala. List. En hem, hey, ben ready, dat je wat fire flam. Ama I be ready. Ama be dingi way. Mama be dungu. Ima dingi maya ma dungu. List. En hem, putu, ben dele ki fini kopro. De membro, leki na membro na idu wa opu. Ama futu. En hem stem, ben dele ki wat ba. Ama futu be de lek fini kopro. Leki de be brome inwa oven. So kleur kopro abi. Broy, te pon kopro. So tu kleur au kon ano smelter. Ai komo baka. Yesi, lukuya. So kopro si doroi. Matemi bomen ai komo baka. Leisi godoro. En hem stem, ben dele ki da bari fufuru watra. Okay, isi. So Christus is there, Christus na wa baka, ma Christus ano aweti maya. You see? Dus keli ki koli wi mi bara. Luku sa de madu yaso. Luku ya. Ya de ma penken. You see? De man a kleur, luku fa be de fosi. Maria de ja Christus de ja. Ma luku fa kon. You see? De ma mek ama ko weti, de ma mek Maria ko weti. E wala aso de ma cordes ma fo mi brother. You understand? Hey, mi bala. Say, Robert, come. Give me 10 minutes, mi bala. Give me 10 minutes. Yeah? Di kodo minutes for you. It's so follow kayo, mi bala. Hey, anemar data pasani, mi bala. Belu epu. Mi bala, it's so follow kayo. So follow kayo. Eh? Ya wan baka man. Okay. Iba kai ka buku kumi. Ya, ba kai ke mbuku. You bala, ba kai ke mbuku. Just ya na wan baka man. Acting na tida gon tapu. So to ga do kalio. Gim Deuteronomy 1 vers 1. Ko so tom ya wan 20 minutes gimi. Kom solifa. Kona ko mi bala. Kona ko. Kom solifa ga do kalio. Ezi. Mo solifa ga do kalio. Ya ben? Wees. Abuku moet er 1 en vers 1. Dit is de woord die Moses bij Taki, die heri Israël. Dat zei, dit is hoe dat Jordan liba. Dat iri dat woestijn. Ezi. Anga sama Moses bij Taki. Moses bij Takanga Israël. You see? Moses etakanga Israel en koluku sa pasanga Israel. Koluku pa widu sabitaki una Israel. You see what me aksi so follow kayu
Asan ya pasanga de gansa mafita. Isabi say da pasanga de gansa mafi. Kon luken. Gona Deuteronom 28 vers 1. A boek van Deuteronom 28 en vers 1. En als dat passa zo, dat er je sa arki vinden na stem voor masa you garo. Pusi, en voor jou aan commanderi, is die commanderi you tide, dan masa garo, sa seti you hei, dat apu ala volk of bro tapu. Na ya gado etaki, efi you tu ama wani, da ma opoti hei tapu ala folok fugon tapa, ma opoti Israel, de ba kama tapu ala folok fugon tapu, ya sheko de hei tapa ala folok fugon tapu. Huh? Huh? Ye sheke ba kama de hei tapa ala folok fugon tapu, ofu ga ondo. Huh? You know? Pode, uda lok to uda gron. Uda gron. Yesi uda gron. Sai de me uda gron. Da batika takuno arkigado. Koluku atra seifu amunt. Lees die vers 5. Deuteronomium 28 vers 15. Maar als het passa zodat die even je arki naar dat stem voor Masra Yugado, kusi en voor alle hem commanderen naar hem wat bisimi commanderen idee, dan alle dem fluku sa kom na yutapu. Na ya gadu taki, efu ya duama wani da de fluku okwa itapu. En de fluku, da de fluku odu, En dem sa winning you. en de fluku o winning you. De fluku o winning you mi bala. Fluku na wabusa no pa wang. Okisani. Eh? Ano wabusa nto? Koluku wan fluku mi bala. Give my last verse. Fluku, ben tegi man sama pasa. Listen. Vers 68. En Masra sa chari go baka na Egypti na inisipi. Gadu taki au chaugo baka na Egypti na inisipi. Dube como pona Egypti au waka ube waka. Yesi Malaysia amataki au chaugo anga sipi kolu kusawo Egypti batika. Listen. Exodus 20 vers 20. Mi de Masra Yugado. Disi ben chari go mopo fuda kondre fu Egypti. Ko mopo fuda oso fu katibo. Yesi Egypti batika a osu puslafu. Puslafu nei. Gado taki au chaugo anga sipi do asafu. Anga sade gansa mafuko ya. Eh? De gansa mafuko ya ke safu do. Anga sade koya. De ko anga plane epu de ko anga boto. Loko ya. Sa wele isi a Bible. In a Bible wele isi takanga boto de koya. Dus if you want sap you a story mi bala. Ya bi fukwa inia. A puku ya na de gansa mafiski pen. Ifu sta mi bala. Sa ide meke sane mituso. Door du poko awet fugado. Ifu sta meke de san ya mitu. Kom soli sa pasamo. Leisi? You know, entrape dem sa seri legislafu. Yesi? Poko ya sa sanang. Poko jana sanang. Do seliwe ke safu. Do selu. De seli de gansa mafulu kwa leki ya na sto oso. Na ya na sto oso. Tedebe opado de. Na pede sa mafu be tampu da debe seli den. Yesi? Te awet ma bayeng da de ge ma brand merk leti na petaki e luku ya yuna fu a plantation marcha da de poti am pap ne bakata ki yuna fu a plantation marcha. You sta mi bala? Ko luku sapa saite. Adede lesi. Man nga umangi ufeyanti. Man nga umangi ufeyanti. Man nga umang. De seli de manenge so sefi de seli de pikimenge so sefi de seli de umasama. Lesi? Wano suma sabai En no sama okonfu for lusu. Isa sama for lusu kreste swan. Adarom yum luku sa ipasa tapse. De bala fu wego suku money. Fufu de ma ewo ko goutu. Ma im luku sa ipasa takina so kwisi. Te de ma fene wa pesi sama iko pu de ma. De ko pu de ma to. Saide. Dordu poko awet fugado. Afluku da awita fugado taki anawaka bungiwi. Amataki wodini ufeyanti winsi pel ugo. Ala po waka wodini ufeyanti. Gim vers 48. Kom solidisi. Vers 48. We done. You sa dini ufeyanti. Disi Masra sa seni against you. Gadu taki wodini ufeyanti. Sama iden kai feyanti. Hey, takanga mimi bala. Sama iden kai feyanti. Huh? Suma? De baka. So if
ademaya ife anti lukuya ademanja do asanjanga lukuya so se fide ingi bala fuwi lukuya adema do asanjanga de ingi bala fu yesi mi bala mbala saya do anga so pide mbala saya do anga ye dingi okay ahibata de ye dingi mas isabita ki fudingi mi bala yu wai wakayaso ikadungu efi dungu sayo yo la si se video comme solita que in the Bible give me a sign yo soli mo ala sani da in the Bible mi bala yo soli Yesaya 5 verse 11 helu fu dem suma disi opo fruku mama dem fu dem kan dringi trana sopi helu isam sabati kanelu helu bati ka farnita kengiyo sa e opo fruku mama te enye dingi mi bala yesi omdat etingi ikadungu ente tungu anaisefi mo adeite leisi and this is three kodoro telekineti tem yetingi kodoneti no look where abakan naude yetingi kodoneti mi bala leisi stay that really making him fire te awen make you fire you bes your last you safe and you do long sani en meshi okutaki ekoti asa ekoti you wengbro come solisa awet etaki gima buku fleitikus mo ya mamo soli pika sabi taki te do desanya yesondu tika you gado you understand come racing Leviticus 21 verse 5 dem nomu su koti dem hede wiwiri make them serve abi period dem nomu su krabu dem huku fu dem barba puru efu koti dem skin ya makabu yu baiba meshi ekisi baiba mayepie mele ikabor stele mi bala yesi leisete akaba bona vers 19 vers 27 mosoya asansa yebu ya sotaki na wasondo Leviticus 19 vers 27 unosa koti uwiri efu Games. Lazy, this is like glass break. Leviticus 19 verse 27 unosa koti uwiri uhedelontu efu krabu dem huku barba puru unosa koti uski idem de suma efu meki marki na uski ide masra efu meki marki na uski asanja na marki ya meka uski esi na sondu you understand derter give me Leviticus 19 Spreuken 23 vers 30 dem suma disi de drie dem wini langa dem go fu suku moksi wini te ye dingi wein ye go fu suku moksi wini ye dingi tumisi langa sa ye dingi asensa samsha asensi mante idanga haya leisi godo no luku na da wini te ade ready te agiham kroru na inida grasi yesi na luku na wente aredite aigi enklo yesi ke takasan ya shutio me ona kengodo maya sabita ki aswaki aidungu yo leisi te abowengi moi te abowengi moi leisi na da kaba ade beti leki wa sneki akaba fe ai beti leki wa sneki dabati kan yo dungu ente yo dungu yuwe wakaya danga sama wagika na kiu yato ye kaya ini goto ikabebe leisi en ade spiti farkef leki wa takrusneki dat awen edwangai dat asopi edwangai yo go gifo yesi yo gifo asido yo sida wan pesi na ike asem eke adrox te ye somo koto asem eke agodo ye haligodo leisi godo you eyes a see from the woman and you hati sa takitakrusani ya musadele kibasuma disididong na midri fulase kusuma disididong na da pinti fulasipi yesi mi bala dus topasan dati leisi you sataki dem ben nakimi ma mi no ben siki awen idomo mayotaki ma siki anaki u leisi dem ben fomi ma mi no ben firi dati sort to them Mr. Wiki Baka toku Mr. Suku Hempaka ye den kitak so temi weki da ye den kitak no gona wen baka te di nga wen te du law sani sama ifoyu small for you yo wan du law san yo wan lige asama for you ta sama for ita kaba man te opo yo gosuka wen baka
Mas ifesi de sopo sopo. E você está me bala. Daí comba caiu gado. Yuna wam chief Israel. Yesi yana bakama. Yana samaka. Yana juka yana pamaka. Gado kalu Israel. Ena nefi abika kiti mi bala. Comme solisa anefi yu ebatikan. Gima buku. Kinesis. 32 vers 28. Comme solisa anefi ebatikan mi bala. Anefi aka kiti. Wade kouna gonta pour mi bala. Kote ko besi baka kede kounu. You understand? Kowa shu sefi lagimo ala de polo. Una mo pelanga reik polo ka gonta. Genesis 32 vers 28. En dan ben taki, you neem nos aan de Jacob Moro. Yune nou de Jacob mo, leesi yune nou de Sama kamo, want ya be sabi so ku polo kayo, ma ye pagadu okayo. Maar Israël, Masan? maar Israël, Yune na Israel, en kolu kusa Israel e boti. because je kwa kolu piki, you ben abikrakti na ngakado, na ngalibisuma and you ben winning. Leki wa konu piking ibe abi krakti anga gadu en nanga libi sama en you be wini. Esi yuna wa konu piking efu yu para wa konu yuna wa prince. Esi en kolu kusana optra sa a konu gi a prince. Esi yuma buku fitu e kone nga. Kolu kusana optra sa gadu gi yu taki yung sumi bala. E kone nga tui. Kolu kusa gadu tegi yung du. Alikidi. 1 Koningen 2 vers 2. Misa gona da pasif weri grotapu. Fudat ede yu musu de tranga en sori srefi leki wa mansuma. Faye soli se feke wa mansama bi. Naya koning dapat etakanga aboifen. Taki sa denki pasami o tedeyon. Ma im de tanga im soli se feke wa manenge. Yesi fude wa manenge sa imdu. Fude wa manenge denki takafu wakanga sopiding. Fude wa manenge denki takafu somoko. Fude wa manenge denki takafu yeli buku ta ibela isoli. Koluku faim de wa manenge leis. En hori da plekti gi masra yukado. Fuwaka na yam pasi en fuhori yam wet. Na yam kumanderi. Na yam krutu na yam gotoigi. So leki da wet fu Moses ben skrifikaba. Fu you kan feni bu na ala sani disi you do en ala presi pe isago. Isi sa imdu mi bara. Im holi a wet fugado. Ihusta mi bara. A wet fugado imdu. You understand? Hey, Brucha, kom. Brucha, ye, ibela sa pisia, leise mbaka. En Koningen 2 vers 2. Misa gona da pasif weri grontapu. Dat ene you sa dat you moet de tranga. En hori you srefi leki. En sorry you srefi leki wa mansuma. Soli se feke wa manenge, kolu kupa yo soli se feke wa manenge. Anatede gi kamisada ya manenge. Come soli, pa gado takim soli se feke wa manenge. Leise. En hori da plekti ki masra yukado. Yom holi a plekti fu a konu fu gado. A gado fu ye gelama. Temisi yu meshi gado. Omdat na sem kleur sa yabi na sem kleur de gado abi. Wustan leisi? Fuwaka na hem pasi. En fu hori hem wet na hem komanderi. Na hem krutu na hem gotoigi. Isi sa im holi de wet fu gado. Want de wet fu gado ima abi wan baiba. Want de wet fu gado yamu poti na do asan yamo. Want da wet fu gado na go poti tato washa isiti. Ihusta mi bala ya buma. Ito. Ma isabita ki teke wa uma. Tomi action asani. Te yo go bayo wa wagi. To? Yum takana mi te yo go bayo wa wagi. Yo go bayo wagi na Hindustani. Te bayo wagi na Hindustani. Apa pira fa wagi aitamfa Hindustani efo apa awagi eko ayune tapu. Okay. Te go teke wan sama picking pune e pausu of a mouse. To? Sama abi fratu wortu fu soluga pikide. Ayu. En te go teke a picking puna peto. Sama na mucha. Yuning, dat zei de mekeno doen. Kolu kusa, kolu you're doing this yoto. Kolu kusa gado taki. If we are to, kolu kufa gado kalem bana. Lees. Hebreeën 13 vers 4. Fugo trouw abibunem ki alasuma. Yes, gado taki fugo to na wabusani gi alasama. Lees. En dat trouw bedi no de pori.
saya nga yuma wani du top una hibomu na bedi tapu dati na yunange lazy Magado sa krutu dem huru suma nanga dem suta suma. sakadu okutu de huru sama te ye huru da bati kanta ka te no tro if you no tro ye huru ye sex my no tro you understand and sex dai no tro you bala na sondu ezi en ook to akachasiki ko di wan san yo takina yuma de aso ma inabi powers takina yuma yesi if one time I call a taki e mete ke disi emme pota papila you last en ook to ikachasiki gauma want you eden kitaki friend na nga vriendin want mine si takana wa mano moya bi ha ana wa mano moya yesi ana wa ikachasiki ga wa sai lobby maya to wange ibusta mi bala this to wanga from Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airways, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.